kasih banyak ya. Udah Bekarin aku, kakek. dan nenek. Terima kasih Terima kasih banyak. Terima kasih. Digampangin sama Allah ya. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ini video aku di hari Jumat. Mudah-mudahan kalian selalu sehat dan bahagia, amin. Jadi di Jumat pagi ini aku nyempetin belanja sambil aku nemenin anak aku. Qadarullah anak-anak lagi pada flu ya mam, dan batuk udah musimnya. Jadi aku pengen nyambel, dan di video ini banyak yang kepotong-potong. Jadi langsung aja singkatnya di sini aku jelasin yang udah matangnya aja ya mams ya. Jadi di sini hari ini aku goreng ikan. Nah, ini ikan udah mateng. Ikan ini aku beli tadi 13.000 dapat 7 potong. Kemudian aku juga masak tumis toge tahu yang pedes. Nanti anak aku masakin sayur sop sosis dan makaroni. Nah, singkatnya mam, ini aku nyempetin untuk pasang stiker ya di kamar mandi aku. Harapan aku setelah aku pasang stiker ini, aku nggak terlalu capek ya, untuk nyikatin kamar mandinya. Jadi mendingan lah ya mengurangi tenaga aku, insya Allah. Ya, masangnya nggak terlalu rapi sih mam, tapi nggak apa-apa deh ya. Karena ini juga suatu kebutuhan aku, mudah-mudahan anak-anak nyaman dan suami juga nyaman. Kemudian ini kegiatan aku di ibadah maghrib ya mams ya. Jadi memang kalau video aku itu ngerekordnya ya bener-bener kegiatan seharian aku aja. Di ibadah maghrib ini anak-anak dan abinya, mas dan adiknya itu baru pulang dari musola, dan Mbak Azrina kita baru selesai sholat berjamaah. Jadi Mbak Azrina ini lagi merojaah surat hafalannya dia yang dari sekolahnya. Insya Allah hari Senin akan ada ujian tahfiz bulanan di sekolahnya. Cara aku membantu Mbak Azrina di setiap setoran hafalan merojaahnya itu, kita itu dari dia TK emang udah dibiasain maghrib itu baca Iqra atau baca surat-surat pendek. Nah, ketika Mbak Azrina di SD ini, dia punya surat hafalan baru, jadi kita murojaah surat hafalan barunya ini di setiap pada maghrib. Kemudian saya bantu juga setiap kita sholat berjamaah, karena kan kalau kita sholat berjamaah Mbak Azina itu berdua sama uminya. Jadi kalau bacaan surat-surat setelah Al-Fatihahnya itu kita usahakan bacaan surat hafalannya Mbak. Seperti itu cara aku untuk membantu Mbak Azrina. Nah, di sini aku pengen sharing juga tips aku sendiri ketika aku menangani anak batuk dan pilek. Jadi qadarullah ya, memang cuacanya juga ya udah qadarullah. Kalau ada waktunya sakit ya mams. Kalau aku keyakinannya kayak gitu. Jadi untuk penanganan batuk dan penanganan pilek pada anak kan susah tuh tidurnya. Aku biasanya anak-anak aku olesin ini di dadanya biar anget gitu mams. Karena emang alhamdulillah setelah aku olesin vaporub itu, kalau udah mau tidur nih pada batuk, itu baru anak-anak alhamdulillah tidurnya tuh langsung nyenyak gitu. Jadi aku selalu sedia ini, kalau enggak aku selalu beli ini setiap anak-anak qadarullah lagi flu dan batuk. Nah, kemudian untuk dimasukkan ke dalam tubuhnya itu aku pakai Mixaga Herbal ini. Mixaga Herbal ini juga bisa untuk sariawan ya mams. Jadi abinya itu selalu rajin beli ini harus ada di rumah kita, karena untuk persiapan kalau qadarullah anak batuk atau aku sariawan, obatnya ini. Nah teman-teman, itu dia sharing dari aku untuk penanganan tips hari Jumat ini dan kegiatan aku di hari Jumat ini. Mohon maaf bila banyak salah kata, dan maaf di video ini aku nggak melakukan aktivitas bebenah apapun karena qadarullah juga lagi kurang fit. Mudah-mudahan teman-teman selalu sehat dan bahagia. Terima kasih juga buat yang sudah simak video aku ucapin terima kasih banyak. Dan aku cukupin hari ini teman-teman, sampai ketemu lagi di video aku selanjutnya insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.